Business and Economics eh, number one ntobwate chiprogram ao chigotoka ase esukuru eye, ntobwate PhD in Business Administration, ntobwate Master of Business Administration, ambayo naende ime yaye nebwate different specializations like for example finance, accounting, marketing, procurement. ne chinde ao ao buna human resource. Alafu ntobwate chiprogram chia bachelors, ntobwate bachelor of business management, nere ebwate chispecialization buna almost buna echi nagotebi, na bachelor of commerce. Oh yes. Naende ntobwate bachelor of science in economics, eyio ero tebwati specialization, ekero gwachire okonyekora buna economics mpaka mwisho. Alafu ntobwate diploma courses. Na ntobwate also diploma in oil and gas economics ambayo togoshirikiana ne ecollege ya Morendat Institute of Oil and Gas Eldoret campus ase depot ya Eldoret. So we are ntobwate collaboration nabarabwo Oro no togokorere amasomo ayio. Oh, yes. Naende ntobwate diploma in business management na certificate in business management. Buna daktari ateba, mwanafunzi mwanafunzi onde bwensi nabo agofitia ase university so long as otagete go kwenchiwa yaani erang'eri yao yogo yoko yogosoma. Goikere ekere ekerenga kiao. Goika ekerenga kiao. Nabo ogochaka nonya nkorwa certificate, ogende diploma, o advance okore bachelors, from there ogende okore masters mpaka PhD. Na Turkana University nebwate all those programs iga abanafunzi tiga bache Turkana batojoine erinde tosome amo.